satu peperangan antara kebaikan dan kejahatan. Dan kita adalah sebahagian daripadanya. Sejarah telah membuktikannya. Nubuatan memberi amaran. Salib menunjukkan jalan dan tidak lama lagi Yesus akan kembali. Inilah kontroversi besar. Selamat datang ke Refleksi Kontroversi Besar, di mana kita akan menyelurusi lembaran sejarah untuk mengungkap kebenaran firman Tuhan yang kekal. Hari ini, kita akan merenungkan bab 4, kaum Waldenses. Bab ini menceritakan kisah yang menginspirasikan tentang umat sisa yang setia, yang di tengah-tengah kegelapan kekuasaan Paus menyalakan terang kebenaran Tuhan. Kebenaran dan pengorbanan mereka mengingatkan kita tentang harga kesetiaan dan kasih karunia Tuhan yang memelihara. Sepanjang abad, kekuasaan Paus ketika kompromi dan kemurtadan menggelapkan dunia. Kaum Waldenses berdiri sebagai sinar cahaya. Orang-orang Kristen yang sederhana tetapi berani ini percaya kepada Alkitab sebagai satu-satunya kekuatan, menjunjung Kristus sebagai satu-satunya perantara, dan menghormati sahabat suci Tuhan. Iman mereka bukanlah satu yang baru ditemui tetapi diwariskan melalui generasi sebagaimana iman yang telah disampaikan kepada orang-orang kudus. Yudas 1 ayat 3. Hidup di lembah-lembah terpencil, di pergunungan Alpes, kaum Waldenses memelihara kitab suci dan kebenaran Injil. Mereka menghafal sebahagian besar isi Alkitab, mengajar anak-anak mereka untuk mengasihi firman Tuhan, dan melatih golongan muda mereka menjadi misionaris. Dengan kerendahan hati dan semangat, mereka membawa salinan Alkitab suci dari pakaian mereka, berkongsi kebenaran dengan mereka yang lapar akan firman Tuhan. Ramai yang mempertaruhkan nyawa untuk menyebarkan Injil, dan seringkali usaha mereka membawa cahaya dan harapan mereka kepada hati yang paling gelap. Namun, kesetiaan mereka menjadi sasaran kebencian Roma. Kekejaman terus memburu mereka tanpa henti. Ramai yang diburu, disiksa, dan dibunuh. Namun, walaupun menghadapi maut, mereka tetap teguh, mempercayai janji-janji Tuhan dan mendapat kekuatan dari keagungan gunung ganang yang mengelilingi mereka. Simbol kuasa dan kesetiaan Tuhan yang tidak berubah. Kaum Waldenses mengingatkan kita tentang nilai sebenar seorang murid Kristus. Mereka menghargai kebenaran Tuhan, melebihi kekayaan, keselesaan, atau bahkan nyawa mereka sendiri. Semangat pelayanan mereka dan keberanian yang tidak tergoyangkan telah menanam benih reformasi jauh sebelum zaman Martin Luther. Melalui pengorbanan mereka, mereka memberi kesaksian bahwa firman Tuhan tidak dapat dimusnahkan, tetapi bertahan menghadapi setiap usaha untuk menindasnya. Ketika kita merenungkan iman kaum Waldenses, marilah kita bertanya kepada diri kita sendiri, sejauh manakah kita menghargai kebenaran? Adakah kita sanggup berkorban untuk firman Tuhan seperti mereka? Dalam dunia yang masih berjuang melawan kegelapan rohani, teladan mereka memanggil kita untuk bersinar sebagai terang bagi Kristus. Yesus berkata, "Jika sesiapa mau mengikuti aku, dia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya setiap hari dan mengikuti aku." Lukas 9 ayat 23. Adakah Anda menjawab panggilan itu? Adakah Anda akan berdiri teguh atas firman Tuhan, tidak kira apapun kosnya, dan membiarkan cahaya Anda bersinar di dunia yang merindukan harapan dan kebenaran?
Waktunya mendesak. Dunia memerlukan saksi yang setia. Marilah kita mengikuti teladan kaum Waldenses dan membawa panji kebenaran sehingga Yesus datang kembali. Ikuti kami pada episod seterusnya semasa kita menerusi perjalanan melalui kontroversi besar. Tuhan memberkati.